ekkán mosjidottú neeliyóre Arkanot zaibálla fikir gora foribó. Hotá no buzó onora? E Rohingyare zulum gorí aijja Arkanor zominottú foijjonto bekosur ókkolore kosuri lagai di. Allar banda ókkol dece bidece ói giyói ki no za, óiye na? Honókiye passport loi zaibar zonno, visa loi zaibar zonno fare na to? No fare de na? Beci duk gorí no giyé de. Añárar bái ókkol, añárar bái beradar ókkol zin Malaysia asé, Australia asé, Indonesia asé, America asé, ze hono zagar mazé bosoti gorér, honókiye de asé Rengunor ekka fore airportottún visa lagai passport loiyóre dec bidecor mazé zaiyóre ham de ba ebadot goríbolla giyé de, en zaibar zonno no fare, zai no fare de na? Zulum gorónor harone Arkanor Rohingya musolman ókkol agagura cítta mitta ói giyé goi. Agagura cítta mitta. Tóile hono manúic nizor zagattún, nizor decottún sofor gorí hono musafir zodi hono decot zaiyóre zindigi goré, hono musafir sofor gorí zodi hono zagat zai zindigi goré, mesal, añára Rohingya musolman ehón Arkanottún de asé ba Bangladecot aiyóre Malaysiar zindigi, Malaysiar zominor mazé beci zindigi goré, tará bout manúic ókkol asé de, ekkán gorí eriyar gulami goráttun aró, ere dine raite duk gorí háttun aró, nize rañdi fari háidde inottun aró, Arkanor botgattola, hangattola zai ekka Arkanor boiyar háiye faittám, Arkanor zominor zodi ore de asé ekkán fui faittám, aró beci dil bak bak óito. En hoddé manúic beci asé ki nai? En óile hono musafir sofor gorí hono zagat gile, musafirottú ze zagattú giyé nizor decottú farattún, ó nizor decor ottú farar monot uçé ki no uçé zai? Uçé na? مسافر هر کجا باشد وطن را یاد می‌دارد، چو بلبل در قفس باشد چمن را یاد می‌دارد. Arkanot, e juwan ókkol, bidecor mazé zaiyóre bos furai zargói, Allar banda ai no farer, visa nai de tolla. Allar banda ai no farer, tar facility nai de tolla. Hoto bibi fuain dol óibolla mone hoór, ma bafor cehara saito mone hoór, hono banda aibolla mouka madde no na. Aileyó de asé hoçé zulumor thalat za forer, aileyó de asé kempor mazé kempor tola forer. Ókino, en óile musafirottú zendilla ze zagattú giyé hé zaga iyanor monot uçé, zendilla uggwá 5 bosóttún ó nizor de asé baganor adde gasor dheilor monot uçé, Rohingya musolmanottún aziya 9 bosór far ói giyé goi, onora nattán sekon mazé sekun nai taiccó, añára de asé gelle bosór 24-ot ailam. Yar bout age no? Arek tore to bangla, 91 ekbar bangla, yar bade 2012, yar bade de asé nattán sekau sekun nai 17-ot ekbar, 24-ot ekbar, thalai thalai duniyai sai táke fán, kul duniyai de asé ammuk fán gorí, taajjub goré fán gorí, ore añárattú dec sára goijjé de. Hoek doban óile, héçe mazé hoto manúic ókkolottún surha surha daya foijjé de, cína ne? Añí ar de onottú zodi gintitta óde sisiyan táke de óile, gairot táke de óile, añí ar de onottún eçé ar zindigi, kemor zindigire fosón no gorí, kemor de asé kafer adde mucrik ókkolor, yuhud adde nasarar, oinno musolmanor tákileyó hóraf no ói no ói, Arkanor zominor mazé hál gorí háilam de ín, añárar de asé babar din na, maar din na, nizor de asé rotor hamaiya zominor héndilla héçe duk goríyore, háiddo zoma goríyore honnán, añárálla buli eriyar boda hánat tuáñre bála. Ódin óde. Sinta asé mán lage maincóttu sokol surot saile. No matiba naki? Hok hotá zana foré. Ham no zanon neilile, geramor lainot zai no. Geramire lage Ruáingga de. Tobe geramire lage de refugee de. Refugee lage de geramir de. Fula, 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 beggún fula lukkanar dóri giyói. Eggúa maincóttu nu furan hoó de hoó no fana silaiya hoó. Endilla zuitor zaga, zuitor hána, cúkkor zindigi, añárar bafdada, fordadaye foijjonto laf no fa. Endilla cúkkor zindigi, bozar zindigi, añára dase duane duane boiyóre, endilla rasta rasta boiyóre, bet kéla de, bet kéla kélai faridde, nomás no fori faridde, zua kélai faridde, rasta gáte dase maiyafuaindor duar bari hái faridde, endilla Arkanot no fari, añára dabbar kiyólla Arkanot zaitam. En hoó de no, táibo ki no táibo? Allah tarare kolomor sók di sóhi buz loi buzí aibálla toufik dan goró. Amin. Acá gorí beggúne e Arkanor héyal yián rakíba buli. Hotá buzí faijjó na? Añí asól, onorar ki asól mozur zuai. Maye fuaindóre ador goré? No goré ni? Fuainde mare ador no goré? Aceke macukore goré na? Acek hoile no buzó, macuk hoile no buzó, óit fare ke siye buijjó. Ador zaiye ador zalla, ador rake ki no rake? Rake no? Duniyar maze hono ador zaiye ador zalla edún ador no dahá. Duniyar maze honokiye honokiyólla edún sinta de fikir ar perecani no uthá. Hotá buzí faron na? Waz kinecco gorí diye, niya cúru goijjí diye. Duniyar maze hono ador zaiye nizor ador zalla edún fikir no goré, edún cesta no goré, edún perecani adde zulum no há. Zedukkún perecani adde ocanti, zulum zetom háiye, añárar Rosul, Rosule Arobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam nizor ummotolla háiye. Tá buzí faijjó? Allar poigambore ummotolla ze hísabe baitte, Allar poigambore ummotolla ze hísabe perecani uthaiye, Allar poigambore nizor ummotore jahannamor rastattún basai, jahannamor olottún basai jonnotor giros banaibálla ze hísabe cesta fikir goijje, duniyar maze honokiye honokiyore balair maze foóñsaibálla Allar poigambore zendilla ummotolla cesta fikir goijje, honokiyolla no gore. Duniyat hono perecani sára manúic asé na? Nai. Zar boittade becar hon perecani. Cáire formadde, در این دنیا کسی بی‌غم نباشد، در این دنیا کسی بی‌غم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. Ei Adom zati, honokiye perecani sára nai. Allar poigambore ummotolla zedún perecani uthaiye, duniyar maze honokiye honokiyólla edún perecani matát no lo. Fúni bela? Allar poigamboror zettór maze 40 bosór bos furai ek din zedin óiye, zahiri toror uore Allar poigamborore nobuwot ar risalotor zimmadari Allar fokkottún dan goijje. Hotá hoiye, zahiri toror uore duniyare declare dibálla clear bábe zettór maze Allar poigamborore nobuwot ar risalotor zimmadari diye. Rosulor bos hotókal? 40. Yar age óite de buzurg, bolke hádis corifor maze asé, قال رسول Adama kuntu nabiyyan wa Adamu bainal ma'i wat tin." Allar foigambore formadde, añí óite nobi así, Allaye añáre ótolotí nobi adde rosul banaiye, zeéñtte Adomore foijjonto, añárar baf Adom alaihissalamore foijjonto no bana, Adom foijjonto faní adde meçir bútore accíl. Hé, nobi? Hókkol nobi ólor age, hókkol rosul ólor age, añárar nobi Muhammade Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah zate pake nobuwot ar risalot dan goijje. Nobuwot ar risalot beggúnor age diye, kintu fataite tamam ambiyaye keram ól ar rosul ólor fisóttu fataiye. Ebbe Imamul Ambiya, Sayyidul Ambiya, Sayyidul Kaunaini, Khatamul Mursalin, Sayyidul Kaunaini, Khatamul Mursalin, Akhir Ahmad buwad Fakhrul Awwalin, Ake Ahmad nau falak meraj u, ambiya u auliya muhtaj u. Beggúnor baade dibar liyo Allar foigambor, tamam nobi ólor sordar, tamam nobi ólor imam, eto boro imame nizor ummot ólolla beci cesta goijje. Allar nobire zottor maze Allah zate pake 40 bosóror maze nobuwot adde risalot dan goijje. Ki hoódde? Allah formadde, "Ó Rosul, añí tuáñre duniyar maze boro daktor banai, boro hákim banai, boro mujahed banai, boro abed banai, boro zahed banai, boro muttaki banai. Añí tuáñre duniyar maze fathai, tuáñre fathaidde kiyá? E duniyayan kufuri adde cirik loiyóre andár ói giyói, andár ói giyói goi." Añára fúinno to, Rosul agor zomanare ki zomana hoó? Jehalot. Ayyame jahiliyot no hoó na, no zanar zomana, Allah no sinar zomana, manúic ókkole Allah sina bad di félai, Allare bondegi no gorí. E Baitullah ziyán asé, e Baitullah ziyán asé, yiánor maze 360 but gola rakkíl zano na? Zenar bazar gorom goijjíl, córabor bazar gorom, zuwa kélar bazar gorom, cútkar, cúdor bebesa gora gorom goijjíl de ekkán thaim. Kotala kotolir de asé bazar gorom. Yahá tok ke nizor cúddot zar fore, nizor cúddot zar fore, zominor maze zinda dofon gorí félai de endilla ekkán zomana. Rosul aibar agor zomana. Zeto duniyar maze cirik adde kufuri oinno dóronor masiyotor asé andari bec óiye. Allah zate pak rahmotor jusor maze añí Sayyidul Ambiya, Fakhrul Ambiya, Imamul Ambiya, Afdalul Ambiya, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore duniyattu kufuri adde cirikor tamam tor masiyotor andarire kolimaye toiyobar for loiyóre duniyare for goríbolla, kufuri adde cirikore duniyattu házai adde mitai félaibolla fataiye. Yar age kuffare Makka, kuffare Kuraic ókkole Allar nobire eto boro ador goitto, eto boro izzot adde sorman goitto. Amin hoito. Beci amanotdar, sadekul masduk, beci háza manúic, íbar dóilla gom manúic ar honikka nai hoito. Mane, tarattún eribar adde endilla gora guttora bec taliyo nizor kimoti sis, dami sis, Allar foigamborottú bilding adde killa no taliyo, Amin buliyóre, e Mokkar kafer ar mucrik ókkole Allar foigambor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore amanot dito. Elan Rosule Allar mukkor zimmadari touhidor elan gora cúru goijje, la ilaha, la ilaha, no foriba? La ilaha. illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó Makkar kafer ól, ó Makkar manúic ól, 360 but manor, zibáye dase asman ar zominore banaiyé, tore banaiyé, tore rizuk der, háiddo der, íbare fore felaiyós. 360 but ín tor Allah no, tor mabud no, tor ín mosjid no. Ó Allah wahdahu la sharika lahur bondegi goró, Allah ek zator uore iman ano. Añí Muhammod Allar fokkottú di feçáiye de uggwá añí rosul. Kafer ókkolottú dui abar ducmoni. Beggúne zettót Allar foigamboroре cáyer hoibó né, fool hoibó né, jadugor hoibó né, Kurane Pakor sombonde cér hoibó né, sehér hoibó né, قالوا أساطير الأولين. Muhammode hoó de hotá ín agor zomanar manúic ólor dañse ta kissá háni ókkol en hoibó né, no hoó de hotá nái. Ek din Allar foigambor e Mokkar Sofa de Morwa faáror damanot uggwá cílor uore boiyóre, hoçé? Sofa Morwa faár no fúno, háji ókkole deikké de táibo. Eçé háji sáb asé na? Ó. Allah, ei je bára gol aró uggwá háji aní no faillám. Macállah. Sofa Morwa, Allar eto fosondida faár. Allah Kurane Pakor maze e faáror nam diyé de na. E faáror telawot goríle añára sowab faidde na. Allah formadde, إن الصفا والمروة من شعائر الله. E Sofa Morwa faáror damanot uggwá cílor uore boi, emmon ek diyane honókiye dhákottu nái, Allar foigambor Sofa faáror damanot uggwá cílor uore, fattoror uore boiyóre, emmon ek diyane ei hísabe baber, ei hísabe sinta gore. Ki baber de? Ó Allah, tui añáre zimmadari diyan diyós. Tor bonda ólore jahannamottú basai jonnotot loi zaibálla, círikottú ar de kufurittú, dalaliyotottún basai hedayotor torof anibálla ze ekkán zimma diyós, añí yíanor awaz zettót tullí, Allah to egana adde begana, duror adde hazor beggún ducmon óiye, añí keéngorí manúic ólore muúmikká loi zaitam. En hoi babe, hoçé babe de? Serangoró? Tambur tole? Kucbini. Sofa faáror damanot uggwá fattoror uore boi. Zibáre no banaito, Allah zate pake asman no banaito, zomin no banaito, e sanat de bella banaito, tara no banaito, tamam tor mohlukat ól, héndilla kainat ar mukawwanat, Allah zate pake no banaito, wujudot no anito, ettór uggwá boro zat fattoror uore boiyóre ummotolla báfa sinta gorer. Abu Jahal uggwá hoinnó na? Ite boro gandu. Mokkar gandu ólor bútore samot bazaiya gandu. No hoiba? Itara hoile rahmatullah hoile hoiba naki? Ki hoiba? Nahi, laanatullahi alai. Tarfore Allah laanot. Abu Jahal. Abu Jahlor nam ki nam? Yián to kuniyot. Kuniyot hoile añár huzur Abu Jahl. Ítar kuniyot accíl de diyan, ekkán asé de Abul Hakam, ar ekkán asé de Abu Jahal. Eçé hottún hottún gorér na waz? Keén no gutar de, hon na háñsor de, kettali gorér de, atfar efelai de koume. His no de, ei Kuran ar hadisor muúntu añí ekkán kolop panor dúbella cesta no gorér de. Tar kuniyot hoó Abu Jahal, Abul Hakam, tar asól nam ki nam hoi faro né? Tar asól nam Amar. Ki nam? Amar. Tar bafor nam Hecam. Tar dadar nam Mugira. Tar dadar nam? Abu Jahelor nam ki nam hoilé aijja lóti hoi fariba né? Yián fúinno de onora. Abu Jahel. Ítar asól nam óilde Amr bin Hecam bin Mugira, Amr. E Abu Jahel Allar poiyamborore Sofa faáror damanot lamattú ekkán soraiyá fattoror uore gaga boiyóre bafodde dekíyore Abu Jahel ducmon. Allar poiyamboror amna samna miyana san san zai tíyaiyóre hoódde, "E Muhammod, ó Rosul né, ó nobi no, nobi no hoó, Rosul no hoó." Ki hoódde? "E Muhammod, ki bafodde? Cúru goijjó de ín arekbar cúru goríbolla bafodde niki?" Há? Ei hísabe bura bura galali gorer, endilla lan tan goredde, tan tosni goredde. Allar poiyambor bekosur masum nobire, tare mataiye diyo no, tare kiccú hoiye diyo no. Allar poiyamborore muámikká zaiyóre endilla bura bala galali gorer. Galali goitte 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 tattú azzu more fán goijje. Allar poiyambor han bori fúni roiye, han bori fúni roiye, hono juab no de. Hono juab no de. Juab kiyá no de, gal no de na? Na. Híba ahlak wala nobi no ne? Ze zator sombonde Allah zate pake Kuranot formadde, "إنك لعلى خلق عظيم." Ala baya. Huluke azimor uore fuza goijje de ín uggwá zat no na. Eto boro astire Abu Jahil engori galali goredde, ekkán juab uddo no de. Tar juab hone de? Forista ókkole de, hone de? Gail didde no? Tor gail tor uore, tor lanot tor uore. Allah Kuranor maze formadde, hono jahil ókkole, hono nadan ókkole, bekuf ókkole zodi hono bala maincóre, akolman manúic ókkolore, dindar musolman manúic ókkolore zodi buzí yá no buzíyore zodi ore bura bala hoó de óite gele, Allah Kuranor maze juab siya dedde, "وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Allah mumin ókkolor sifat boyan goijje de, ere utottún ekkán sifat. Mumin hoó de manúic íne, ahlak wala manúic ókkole, kafer ókkole, mucrik ókkole, héndilla jahil ókkole zodi hono bura bala hoó de óite gele tar burair bodola burai juab no de, héndilla asé ahlakor sáte bortau gore. Tóile Rosule hono juab no de. Issá gail donor baade yó Allar poiyambor zettór maze nizam mari táikke, sukut ektiyar goijje, tattú bordac no óiye, engori gail didde dogen ekkán hotá no hoór, añí át laribolla. Añí? Hosiyat ódde. Allar poiyamborore ekela no faiyé de tolla tar bol uraibálla, tar power tun goríbálla, power estemal goríbálla. Ekkán juab dito no de. Allar poiyambor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore issá suk galali goronor uore uggwá fattor feçai loi, sil feçai loi, Allar poiyamborore maijje. Allar poiyamboror matá sai fori dotto hoi lou bair giyói. Ó Rosul, matá sibi dóri lou bair óiyore Allar poiyambor Sofa faáror damanottún, fattoror uottún uçíyore, ó Baitullar heromot aiyore, ekka sat boiyore Allar poiyambor boi roiye. E Allar poiyamborore engori bura bura galali goredde, engori fattor mariyore dase hun bailo de, matá bari dilo de. Sofa faáror damanot e Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhur gór accíl, aró oinno maincór gór accíl. Hozorot Hamzar ekkán adot accíl, Íba Islam kobul no goille, íba dase binna fozoror cíkar goitto zaito goi. Hañzunna aito, binna zaito, cíkar goitto. Hé, adab. Allar foigambore hísabe beizzoti goredde, endilla zulum goredde, yián dekí de uggwá maiyafua Islam no kobul goijjé de no. Ducmon óileyo, de no failleyo, hono komzur uggwá bekosur maincóre zodi uggwá bolola maincé zodi ar mottara zulum gore de óile, maincóttu bordac óiye na? Uggwá maiyafua dase dorwazattu tiyai suke sai roiye, hane funi roiye, Allar foigamborore engori galali goredde, engori maillo de. Maiyafuattún himmot no óiye de, power no óiye de. Íba imandar no óileyo, Allar foigamborore hono hosuri sára Abu Jahile edún galali goredde, íbattún gairote kec fari zadde, sam fari zaban gucca uçe. Hé? Tui Mokkar lidar óiyos buli, Mokkar dhoóñr gandu óiyos buli, British gandu óiyos buli, Muhammadottú baf nai buliyóre, maa nai buliyóre, bái beradar nai buliyóre, aziya Muhammadore ekela lot faiyóre, ekela lot faiyóre, tottú engori beizzot gora foribo naki? Sai dekí uggwá maiyafua. Rosul to matá subi dóri lou nelaiyóre, lou bái zargói de héramor maze giyói. Óite óite ház óiye, Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu cíkar gorí górot aiccé. Hátiyar gaar maze baindá, gaar maze fúcak thík asé. Maiyafua zibá Allar foigamborore dase Abu Jahile galali goredde sai tákkil maiyafua íba. Hamza aiyóre sai sai táikke, zetúnor maze ai foóñiccé gai, uçánot goille gai, hetúnor maze maiyafua íba toratori muúntu zai hoódde, "Ó Abdul Muttalibor fuain, ó Abdul Muttalibor fuain, ó Hácimi hándanor morot fuain ól." Tuáñrar gaar rokto, tuáñrar gaar kún faní óiyo niki? Abdul Muttalibor fuain ól hoçé giyé goi? Tui engori óre dase tor etto tor dhuwa loiyóre, bahaduri loiyóre, tor hátiyar gaat baki loiyóre, tor en ful juwani loiyóre, tuáñrar uggwá báifut, zibá dase siyar etim báifut. Honno? Rosul etim buli hoiyé de. Ki buli hoiyé de? Etim. Rosulottú baf nai buli, maa nai buli, bái beradar nai buli. Muhammadottú bái adde baf nai, bái beradar nai buli óre. Aijja Abu Jahile keén goijjé hoi faron na, tor báifut Muhammadore Safa faáror damanot fattór uore boiré de somot maze tar icca mutabek galali gorí tor báifut no mater ar fattór mari matá fari diyé ekka zai sai boi sai. Ere bahadur gora laibo na. Gairot hoçé giyó niki, tuáñrar lou faní giyó niki, en zattot hoiyé Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu, abar bahadur, abar bahadur, ful juwan. Ama añár bái Abdullah mori giyé ri, añár báifuttú bái beradar nai ri, añár Abdul Muttalibor fuain aijjó asé de no, en ken faribo? En hoiyóre hono hotá no hoi, uaicca bak zaban, hoilla ciyar adar maitto zaban, tolowar gán loiyóre, Abu Jahil hoçé asé hobor loiyóre. Hoçé boiccé go, Héram? Héram. Abu Jahil tara Utba, Saiba tara hodún lidar ókkol gom maredde, mojlisot boiyóre fohór goredde hondilla, aziya hoóde azzu baijjóm, aziya ki baijjóm? Muhammadore ekela lot faiyóm, galottú zeén zeén mone hoó eén eén hoiyóm, lazottú no matar ar fattór mari, dola mari, matá fari diyóm. Eén hoi, taré de goda zon manúic kuwala, taré de ki kuwala de? Íte januarottú aró hóraf. Íte kiyottú aró hóraf? Hétunot Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu Héramor maze foóñsibar age age Allar foigambor bore, ó nizor dase húzarat maze aigiyé goi. Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu uzu uzu Héramor maze zaiyóre Abu Jahil mojlisor maze boin gorí boiccé de thaimot, Direct maze zaiyóre Abu Jahilore matár ottu mari, Allar foigambore zettór fari dili, tuáñr dhoóñr gorí fari di, tar jisimottún matáttu lou bari gorí diye. Hé, Muhammadottún gucthí beradar no buli tar zonno ki? Muhammadottún elaka gucthí sasa babun no buli tar zonno ki? Ekela báiyotte engori beizzot goillí de, añár báibun, añár báibun Muhammadore fattór mari matá fari dili de, toré mari fari di diyam, añár báibun tor bodola loi de. Mari fari diye mottor mujlisot asé diye uçí aiccé. Halloi dóra dóri dibolla. Ite to salak. Cóitan salak beci. Hé dunor maze Abu Jahil hoódde, "No uiththó, no uiththó, hoziya no goijjó, hosúri añár." Ai! Íbar báifutoré añí noóiya bekosúr galali goijjí, maijjí de yíanor saza aró beci diya foittó, añáre zettór goijjé ettór diyé de tuáñrattún de asé bodola lowa no foribó, maramari noiddo, matamati noiddo. Fiça hái baade ó inke duar de, tará to beggún ek party. Yá Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu ibar nuane. Maramari dóradóri dile Bonu Hácim ar de Bonu Abdul Muttalib oinno gún loiyóre de asé mani fáth ói zagói, fáth ói gile goi Muhammador torfe ze tará asé tará Muhammador fúañti kolma fori felaibó en kéyal goríyore fiça háli ó de asé fáth goittó no de. Hotá buzí faijjó né? Ahér durotto. Ela Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam húcarar maze bói asé, bói cántir sáte. Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu nizor góror maze wafes zai, nizor báifut honnot asé hóbor loi zai. Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu Rosulore formadde, "Ó boro báifut Muhammad, toré bóle beizzot goijjé, toré bóle maijjé, tor bodola yián añí loi aiyí de, toré zendilla matá fari di, añí yó tar matá fari di." En hoiyóre Rosule formadde, "Ó mor sasa Hamza, ó mor adoror sasa, báifutore maijjé de bordac no goró deri. Mottú eto kúci no laibo, eto beci kúci no laibo. Hoñtte kúci laibo de hoiyór né, tuñí sasa ze ottór maze kolima foriba, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Tuñí ze ottór maze kolima fori iman aniyóre jahannamottún baci jonnotor girós boniba, añí Muhammador dil etún tánda óibo." Etún maze Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó báifut, añí héroman maze Abu Jahilor mujlisor maze fori aiccí kolma. Añár báifut Muhammade kolimar dawot de de tolla tura beggún ducmon óiye de, yar age beggún bála accíla. Tuáñra hone ki gorí faro só, añí ó foijjí kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añí kolma yá yó fori aiccí, añí tuáñr dil tánda goríbolla, tuáñr áte áte kolima foribálla sai, tuáñr hát mubarek ekkán ekkán dóna, añí Hamzar hát loi milaiyóre, añí yó kolima fori, musolman óiyore jonnotor dorwazar maze, jonnotor ferestar maze añí camil ói zai." En hoiyóre iman aní félaiye. Ki gorí félaiye? Iman aní félaiye. Tóile Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu eto boro bahadur sahabi, ziba Gozwaye Uhudot cóhid óiye, hone? Gozwaye Uhudot cóhid óiye, Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhur hotá onora fottí jumar maze, aijja juma foijjé de, imam sáb tará ahéri hutba ziba, dusra hutba foijjé, ibar maze asé de no na, Allar foigamboror zubane formadde, "Asadullahi wa asadu rasulihi." Hozorot Hamzar lokob Allar bak, Rosulor bak, har bak? Allar bak, Rosulor bak, Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu. Hoçé cóhid óiye hoilé? Hoçé? Lorair nam dóitto yó dalla. Hoçé? 54 óibo na? Uhud. Uhud hoóde uggwá faáror nam. Uhud hoóde uggwá kiyór nam? E Uhudor faáror damanot Allar poigambor loiyóre de kafer ar de mucrik ókkol loi lorai óiye de, ibáre hoóde Gozwaye Uhud. Ibáre hoóde ki? Gozwaye Uhud. Ehón hijiri soledde hoto? 1447 uiththé, 5 mac uiththé, aijja 2 tarík fangla. Tóile Gozwaye Uhud óiye de héndilla 3 hijirir mazé. Hoi hijiri? Hijiri hoto no buzíba. Komando de nolol hoilé buzá za de. Ehón TikTokor hóbor beci buzé de. Kuran Córif, Kuran Córifor ayat honnán hon sófat, mosola honnán hondilla no zane, te kazi kakuwe no zane, te dase edde bis si no zane, mobailor fensan beggún tuwaiyóre hor gorí nal gorí zane. Ana, hijiri honnán ki? Allar poigambor Makkattú Madina hijrot zeéñtte loti goijjé, yián tiloti hijiri, ai hijiri hoiyóre yián ekkán son buwaiye. Allar poigambor Makkat mazé 13 bosór zindigi gorí, hoi bosór? 13 bosór zindigi gorí. Tóile nobuwot faibar age 40 bosór, tóile Makkat mazé 13 bosór, hoi bosór óiye? 40 ar de 13, 53 bosór. Hoi bosór? 53 bosór. E kafer ar de mucrik ókkolor zalani zulum zetum bordac gorí no fari, Allar zate pakor order ar hukum loi, ejazot loiyóre, nizor bafor dinna, maar dinna dec nai héçe dec sáriyoré hijrot gorí Mokka giyói de yián tiloti hijiri goniyóre aziya 1447 uiththé. Hoi bosór? 1447. Tóile ola 3 hijirit mazé Gozwaye Uhud óiye, yar agor bosór 2 hijirit mazé Gozwaye Bodor óiye. Gozwaye Bodor. Bodoror lorai, Bodor hoóde uggwá kuwa, uggwá maruf, mochúr kuwa. Yar mazé kafer ar de mucrik ókkol loi lorai óiye. Hé etebare lorai ibar nam diyé de Gozwaye Bodor. Tesara bosór 3 hijirit mazé Cawalor 7 tarikot cónibaror din, Cawalor 7 tarikot cónibaror din, 3 hijirit Isuwi, son hísabe Isuwi, son hísabe mutabek Isuwi, 625 Isuwi, ya 25, 2025 solot to, 625 Isuwi, Maricor 23 tarikot, Maricor 23 tarikot Allar poigambor Modinattún, Modinar uttor dake 4 mail ba 4 kilomitar dure uggwá faár asé, zibar nam Uhudor faár. Zibar nam Uhudor faár. 1000 lockor loi, 1000 militeri loiyóre, 1000 mujahed sahabaye keram ókkolore loiyóre, oña hottún Abu Sufiyan de asé, 3000 de asé, kafer ar de mucrik ókkolor lockor loiyóre, Allar poigomboror uore hamla goríbolla, Modina aiyóre Rosulor uore hamla goríbolla, sahabaye keram ókkolore duniyattún nest nabud gorí Islam házai félaibolla, Abu Sufiyan de asé 3000 lockor loi aiyé. Hodún loi? 3000. Hítara háiddo beci ainné, hát átiyar beci asé. Háiballa bana sóol ainné de 200. Hodún? Sóol ainné 200. Uth ainné galeban 700. Manúic asé 3000. Tóile muhtaram ar buzurg dustó, Allar poigambor Modina Córifottún, Allar poigambor Modina Córifottún 3000 fathi loi Abu Sufiyan de asé lockor loiyóre aiyér de fúni, Allar poigambor Modinattún eili Uhudor de asé daman Uhudore fiddá hottú diyóre, Uhudore fiddá hottú diyóre, Uhudor faáror de asé lanar dá hottú Modinar uzu mu diyóre. Hoitta mu di? Modinar uzu mu di. Uhudor faár loi Modina loi ho kilomitar? Ho mail? 4 mail. Mosjide Nobowi loi Uhudor lorai óiye de zaga yián loiyóre 5 mail. Ho mail? 5 mail. Yián mazé lorai óiye. Tóile Rosulor sahabaye keram ókkol jihad goitto zadde tará hozon? Zaibar sót hozon? 1000. Ho házar? Hotá uán dóle ero eçé hodún dua goró dua. Eçé 1000, en gona ho. Allah dua goró kendilla eriya. Ín Allah kobul goríbo na Allah? Nati bade boroi gasottú foijjé de ín óile gula dua ho. Nati boroi ha, boroi ha. Hontú foijjé hoóte? Morogóna. Tottú giyóre dua goródde banai gobborna horí inka hoti. Abar toón zodi adu waindila dua goré de ínoré. Ó Allah, ahéro bála moto dua goríbolla toufik dan goró. Za biccót hodún nille? Hotá gom gorí buijjó. 1000. Rosule zaibar age mocuwara gorédde, Modinar bútore táiyore lorai goijjum né náki Modinar baáre zai lorai goijjum boi? Hodúne mocuwara dil de bútore tái gorí. Hoçé tái gorí? Abbar sáhabaye keram ólor bec bágor rai loi, Rosulor mocuwara loi, Allar hukum loiyóre Modinar bútore, geramor bútore manúic ólor zamelattún neeliyóre baáre zai lorai goríbolla faisala óiye ar eçé hodún manúic óle mocuwara dile, hóde Modinar bútore tái gorí. Ín hoilde honnúa mane munafek ól. Abdullah bin Ubayya bin Salul, yá táibo, Abdullah bin Ubayya bin Salul hoódde no neeli goille gom no óibo. E Modinar bútore táiyore tarár loi mukabela goille gom óibo. En hoi ahér tará to munafek. Tará ki? Munafek. Ki? No buzé? Ki? Onora ín añí no fúnidde na? Fúni. Toóu hoór de kiyólla? Munafek hoóde hotá ín zare tare hoi no fare. Añárar koumottún endilla gal sotur óiye, zare fa tare kafer hoibo, zare fa tare munafek hoibo. Munafek hoóde íba kafer adde mucrik ólottún ar Allar ducmon. Ze manúic ólottún zorra borabor iman asé, ze manúicottún zorra borabor iman asé, tare munafek hoi no fare. Munafek ólor anjam ar thíkana hóraf ói fare na. Allah formadde, "إن المنافقين في الدرك الأسفل." Munafek ólor thíkana, tar anjam, tar thíkana hóraf ói fare na. Jahannamor dase bellamat tola ziyan last class, ziyanor maze lou Ana, fosá ala beggún zomibo, e munafek ólor thíkana yián. Munafek, ottú saite musolman, ottú saite hotá tiri saile musolman, lebase bucake saile musolman, solafira saile musolman, tar kolb dase kufir loi adde cirik loi nefaki loi boraiya furaiya. Oke no? Baz manúic no, ottú saile dusto. Bútore bútore tedase uitare gúrai bolla de, felai bolla de, lagat de, felan gorer de beci. En hudún asé ki na? صب برکف توبہ بر لب، دل پر آرزو کے گناہ۔ صب برکف توبہ بر لب، دل پر آرزو کے گناہ۔ معصیت را خواندہ می‌آید ز استغفار ما۔ Hátot baze tosbih sóra loli, matát maze tufi dili, dare gori ore baze jubba de kurta silali. Ana, gal muraiya dari rakili, Allar banda hátot maze tosbih sóra loi, zubanor maze touba de touba, touba gori loi ore. Allar banda zodi ore maincór muntu bála manúic kuwalot, raitore baze kune kune duñrat. Há? Raitore ekunattú okunat, cúbigiri mikunat, raitore ekunattú okunat, efarottú ofarot. Efarottú صب برکف توبہ بر لب، دل پر آرزو کے گناہ۔ معصیت را خواندہ می‌آید ز استغفار ما۔ Musolmanor nam di, bála maincór nam di. Ana, Allar banda zena goribolla raite óile dase batti loi no loi. Tor endilla buzurgi, tor endilla musolmani no lage. Zahere musolman, bútore munafek, tara ahér hári no fari óile Rosulor fúañti dase neille goi. Beggún mili hozon, tara asíl 300. Rosulor sáhabaye keram ól hás musolman accíl de 700, beggún mili de asé hocót? 1000. Tóile Rosule munafek ólore dóri no fare, zahéran musolman de tolla bála manúic boinné de. Tóile Rosul Modinattún Uhudor moidanot Abu Sufiyan de asé mukabela goittó óiye de 3000 lockor loiyóre, tarálloi mukabela goríbolla zaite zaite 3.5 mail de 3.5 kilomitar foijjonto giyé. Hétunor mazé Abdullah bin Ubai bin Salul fuain uggwá di. Edún manúic loi keéngori mukabela goríyum? Añára óilam de 1000, tará óiye de 3000, nasta bara, nasta dui bák bara, añárattún aró dui guna beci. Tarár loi keéngori añára lorai goríyum? Tarár loi lorai gorón mani añára de asé mari hom, añárar zindigi fura felan. Aró añárar mocwara gán tará Modinat táite no lo. Tarár hoilam de, e Modinar bútore táiyore lorai gorí, añárar mocwara zettót no lo, añárattú ze tarár fúañti za foré, en hoi guccá hon gorí munafek ól Uhudor moidanot zaibar age age 300 tar fáñti loiyore bek aiyé goi. Hoçé aiyé goi? Bek aiyé de no? Rastattún firi aiyé goi, moidanot no za, hoçé no za? Moidanot no za. Munafek ziín asé, moidanottú no lore, moidanottú no lore. Munafek ziín asé, munafek ziín asé, pakka musolman ziín asé, sacca mujahed ziín asé, iín moidanottú no lore. Sab pakka musolman, pakka dindar, pakka Allah, Allar Rosulor muhabbot asé de kolimaye toiyeba ola duniyar mazé beci goríbolla, Islam din iyanore duniyar mazé salu goríbolla zetaráttu hiyal de diyan asé, itara hono boktor mazé ducmon olor mukabelat mazé moidanottú no lore, moidanottú no lore. Ei munafek itara Uhudor moidanot uçíbar age age 300 manúic loi Abdullah bin Ubai bin Salul bek aiyé goi, tóile yá tara asé hozon? 700. Zaite zaite Uhudor faáror guijjat giyé, etunor mazé 50 zon basa basa manúic loi, hozon? Ajib dóronor tir maroiya foluwan ókkol de asé, basi basi 50 zon manúic loi, sáhabaye keram ól loi, Hozorote Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure Uhudor faáror eçe zai, dendha ottú ba dendha ottú uggwá faár asé, zibar nam Jabale Rumat, Jabale Rumat. Uhudor faáror matát no foijjé goi, mazóttu ekka háli foijjé, eçe ottú ar uggwá faár asé, eçe ottú asé ducmon ól, moidanor mazé golibar Allah Allah beci asé, hotá uiththé ar aizagói de. Mazóttu ducmon, fisóttu de asé musolmanor uore hámla goríbar endilla ekkán hóuf asé de zaga asé, ekkán gáte óile hoó, ekkán háli zaga óile hoó, mein ekkán de asé gunsi asé, e zaga yíanottún Allar poigambor de asé ducmon ól ai no fare fán. Hozorote Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure 50 zon sáhabaye keram ólor komandar banai di, lidar banai di, amir sáb banai di, formadde, hedayot dedde, ó mor sáhabaye keram ól, ó mor mujahed sáhabi ól, tuáñra yían mazé tákiba, yían mazé tákiba. Añára moidanor mazé 3000 lockor loiyóre de asé mukabela goríyum. Tará hozon asé tóile 50 zon uattí egoré dile? 650, 650 zon loi 3000 manúic loi mukabela goijjum. Ar bóle ei morot fuain 3000 de bahádur, tir maroiya, toloyar maroiya, keluwar ókkol 3000 de, maiyafuain ainné bóle bana 1500, maiyafuain ainné 1500. Kettali gorí gorí aiccé. Eén thaimot 650 moidanot lami giyé goi, Allar poigambor Abdullah bin Jubairore formadde, ó Abdullah bin Jubair, ó mor sáhabaye keram ól, tuáñrare ziyán mazé tiyag gorí diyum, yíanottú ducmon aibar beci hóuf asé, tuáñra añára moidanor mazé hoçé gile goiyó, hoçé zaiyóre añára beggún cóhid ói gile, ekzonó baki no tákile, añára beggúnor lacor uottún zodi faki uottú ói gile, tuáñrare tiyag gorí diyé de zaga yíanottún lori no zaiba. Hotá buzí faron na? Aró ekkán ki hoiyé, ó mor sáhabi Abdullah bin Jubair, ó mor sáhabaye keram ól, añára zodi ziti zai goi, Añára zodi gonimotor mal feçai, kafer edde mucrik ól zodi hori zai de, tará beggún mara hába, beggún dagode dekíle goi, tuáñra zaga ziyán tuáñrare dara di, yíanottún tuáñra loriyóre ikká no aiccó. Horileyó no loriba, zitileyó no loriba. Hone diyé de? Cúru óiye lorai. Engori hoilé to hotá beci lamba óibo, óto thaim beci ói giyé, añí kutte aní. Cúru óiye. Í saf bandi óito de. Ki bandi? Saf bandi. Allah Kuranor maze sáhabaye keram ólor jihador, sáhabaye keram ólor gozuwar, sáhabaye keram ólor lorair tarif goredde, "إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا." Allah beci ador gore, beci fosón gore, beci muhabbot gore manúic ólore. Ze mujahid óle ducmonor mukabalar maze saf bandi bandi Allar din duniyar maze salu goribolla, ilaye kalimatullah jihad gore, engori saf bande, كأنهم بنيان مرصوص. Cíca loi debal hora óibo. Cíca loi debal hora óibo. Ducmonor mukabalar maze diya Allah zate pak tarár loi beci kúci ó, tarár loi beci, tarare beci fosón gore. Héndilla musolman ól, zettót maze juma mosjid ók, Panjagana mosjid ók, nomaz foribálla, jomator sáte nomaz foribálla zettót maze saf bandi goribo, Allah zate pake forista ólore hoibo, "Ó forista ól, tuáñra en hoila dowa." Ken hoila? Ítara duniyar maze maramari, dóradóri, haçahaçi, fosad beci goribo. Ana, añárattún, añára tuáñr ebadot gorí de na. نحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Añára tuáñr dase tosbih tahmid gorí de na. Tóile ítara dikká bana gorer en hoila de na. Sóiya, añáttu ken gom lage só, añáttu ken ador lage só, tuáñra goba táikko, goba táikko. Jomator sáte nomaz foredde gori badde tuáñgor forok no goríyore, hala adde ranga forok no gorí, ek sófor maze tíyaiyore dase nomaz foredde sówa. Añí ítarar tuáñra goba táikko, añí ítarar gunare maf gorí di, alhamdulillah. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئی محمود ایاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئی محمود ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نماز۔ Aijja Allah fosón gore de endilla sófot zaiyore, Allar banda óle nomaz foribálla no zai, azanor abas fúni bade yó górot adde duanot bade boi táki de na. Ehóno ahéro cómot óiye, foila cúrur maze maramari ói, kotala kotoli ói, foila cúru marhalar maze sáhabaye keram ól ziti giyé goi. 3000 lockor, Abu Sufiyan dase mazottún main leader, full commander. Há, denda ottu Háled bin Walid, ya musolman no óiye. Háled bin Walid, banda ottún dase héndilla Amr bin As, mazottún dase Hozorot, nauzubillah, Abu Jahalor fua Ikrama. Abu Jahalor fua? Beggúnor ottu commander Abu Sufiyan, denda ottu dase moidanor ducmon ólor dase, sóbor dase, denda ottu dase Háled bin Walid, banda ottu Amr bin As, beggúnor ottu dase maze maze agagura sek gorí Abu Sufiyan, ana Abu Jahal. Abu Jahal asé? Tobe Abu Jahal no, Abu Sufiyan. Ikrama yó asé. Honno Abu Jahalor fua Ikrama. Abu Jahalor ottu uggwá fua accíl, ítar nam ki nam? Ikrama. Ikrama. Tóile maramari óito abbar forottú ere Islam kobul goijjé. Óite óite musolman ziti giyé, kafer ól cekest ói giyé, ikká ikká uikká uikká tar goi. Tóile musolman ól ziti giyé goi. Musolman óle gonimotor mal feçar. Kafer adde mucrik ólor dase ottasari halot ói ikká tuikká dar goi. Hé, tai no? Ó, ore hozon tiya gora de? 50 zon. Ibar nam hono leader? Ki nam? Ki nam? Maya bo. Abdullah bin Zubair, há? Hozorot Abdullah bin Zubairore amir sáb banai di. Amir sáb hoilé komandar hoiba. Komandar. Hoiyar komandar? Arkanor nadar komandar na? Kahan ka komandar he? Hozorot Abdullah bin Zubair rodiyallahu taala anhure Jabale Rumat adde, Jabale Uhudor mazottún 50 zon sahabi loiyore zente fara diya gora di. Itara moidanot mazot asé, kafer ólore lorai lorai zettót hárer de deikké, dar goijje deikké, sahabaye keram óle gonimotor mal feçar de deikké. Hétunor maze uitarattú sahabaye keram ólor uttottún bas kiyé hoódde, lorai to furai giyó. Allaye añáráre kamiyab goijjé, fotá nosib goijjé. Tóile añára yó gonimotor mal feçai giyé na. Hondara hoódde. Ere hotá duwóiye, tará hono Rosulor hotá no manedde no. Mufassirin hozorot óle kitabor maze lekédde, taráttu ijtihadot golot óiye de, taráttu ekka buzat maze golti óiye de. Aññí adde honor dóilla buziyóre no manedde no. Aññí adde hone buziyóre dase ulda, aññí adde hone zen buziyóre ulda gorí. E sahabaye keram óle buziyóre hoiyé de no, taráttu ijtihadot golti óiye de. Hozorote Abdullah bin Zubaire formaiyé de, ó mor sahaba, ó mor báiyain ól, ó mujahid báiyain ól, Allar poigambore ki hoiyé tuáñrattú tán naile, zitileyó no loitto hoiyé, no horileyó no loitto hoiyé de no na? Na, hodún hoódde no, lorai ziti giyé de no na, lorai dase kamiyab óiye de no na? Itara zodi no horedde óile, taralla buliyóre añárattún fara hísabe ta foredde na, zaga dóri ta foredde na, ehón to zorurot nai. En hoiyóre beggúnor bútottún 40 zon lami óiye. Hozon? Tóile tarár dormiyanot ki óiye? Ektelaf. Hodún hoódde lamile gom no óibo, ar hodún hoódde lami zaile gom óibo. Allar poigambore hotá ziyán hoiyé yián, zetún lorai no furai, etún olla na hoiyé de, ehón to lorai furai giyé goi. Kafer adde mucrik ól beggún hori giyé goi. En hoiyóre sahabaye keram ólottún ijtihador maze golti óiyore 40 zon moto beggún dase moidanot lami giyé goi. Ar hozon asé? 10 zon. Tóile kafer ól, mucrik ól dán maze Jabale Rumator fuddahot zaiyóre, dán maze itara sikka mikka óiye de sulat, Abu Sufyan foijjonto zai giyé goi, fuañti dase Halid bin Walid asé, ar hoddúr zaiyóre dase Amr bin As asé. Fuddahot zai saádde, zaga ziyán main zaga ziyánor maze manúic nai. Taile yó hoggúa manúic, tará 3000 maincór bútottu hé Gozwaye Uhudor maze musolmanor hátor maze mara háiye de 27 zon. Hozon? 3000-ottu 27 zon zodi mara há de óile, aró beggún asé de no na, aró baki manda zedún asé, in sikka mikka ói eçé hottú zaiyóre zaga háli deikkéra, Abu Sufyan sára, éte juwan aró bahádur, kúb beci durandic. Lorair dase beci map buzé de, adde lain buzé de manúic. Tóile Abu Sufyane dase Abu Jahilor fua Ikramare dase dhak diyé, "Ó Ikrama, ó Amr bin As, eçé hottú háli dehá zar, tará zaga eri diba laiye, tará ehón already táibo, tará dase ehón zar zar lain tete pus eri diba laibo, añára eçé hottú itarar loi mukabela gorí ore moidanot lami giyói." Foila daki ó, ya zaga uán deki ore abbar aiyér diya. Aiyér de sulat hozon asé tará? 10 zon asé. Héçe komandar asé Hozorote Abdullah bin Zubair rodiyallahu taala anhu. Hozorote Abdullah bin Zubair rodiyallahu taala anhu oinno no zon sahabaye keram ól loi. Uitará kessú hom 3000 foijjonto kafer adde mucrik ól loi mukabela, tir marat maze tir marat, zedún tir accíl beggún hótom. Yar fore dase neza loi ressal marat, zedún accíl beggún hótom. Yar fore tolwar loi maramari, beggún hótom ói, kafer ólor hátor maze, kafer ólor tolwarottún Allar banda ól 10 zon Jabale Rumar defa, Uhudor faáror durra, Uhudor faáror gañthi gunsiyanor maze beggún cóhid ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tará yó 10 zon ki ói giyói? Cóhid ói giyói. Ekzon no de, ekzon mate no de, file no de. Kiyá? 10 zon ken foran dil, 10 zon ken cóhid óil. Allar poigambore hoil hoilde hotá yad asé, Bodoror lorait yar agor bosór 2 hijirot Allar foigambore formailde, "إن الجنة تحت ظلال السيوف." E musolmanor mujahed ólor, musolmanor daze imandar ólor, jonnot hátiyaror, ducmon ólor hátiyaror tole. Hátiyaror tole mane ducmon loi dhake dhake zai, ducmon loi mukabela gori, te marot dói dóile uite jahannamot zaibo. Ducmonor marot zodi morot dói dóile, te dase fúañti fúañti jonnotor dorwazat kodom rakibo. Fúinno de, no zagói, lori no zagói. Shujaotor sáte, bahadurir sáte, sadakot, sadakot chub nahi sakti banawat ke usulon se, sabak padh to sadakat ka, shujaat ka, sabak padh to sadakat ka, shujaat ka. Sadakot ar soccair sobok foro, bahadurir sobok foro. Ó Allar foigamboror sahabi ókkole, Rosulottún bahadurir sobok foijjé de tolla. Ó tará beggún cóhid óileyo, ek fúça fissá hái no mariyóre beggún cóhid ói giyé goi. تجھ سے کام لیا جائے گا امامت کا۔ Zodi sadakot ar shujaotor sáte zodi moidane no dos, ducmon ólore duniyattún házai félaibolla cesta de fikir gori jihadot lamas. Ó aref ókkole formadde, toi tui zindigir azadi ar de imamoti lidarir zindigi gori faribi. Goille goi. 10,000 nari cóhid ói goille goi. Tará moijjé de né ki óiye de? Ki óiye de? Cóhid óiye mane Allar dorbarot házir óiye, nizor jan loi ar de mal loiyóre jonnotor maze Allar loi dola óiye. Allar loi? Etolla Allah formadde, jihador maçot kuffar ólor mukabelar maze zetará dase cóhid óibo, Allah direct order dedde, bitu maredde, ó duniyar dase mor insanor de jinnator morot fuain maiyafuain ól, kuffar ólor mukabelar maze zetará cóhid óibo, hítara moijjé buli no hoóis, hítara entekal óiye buli no hoóis. Ki óiye buli no hoóis? Allah formadde, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله." Allar rastar maze zetará ducmonor hátot maze mari háiye, íte mori giyé goi, íte dase forai tar jisimottún foran alga ói giyé goi, jonnotor bala hánor maze dase tar ruh berar goi, íte mori giyé buli no hoóis. Hone hoódde? "ولا تقولوا", no hoiyó, "لمن يقتل في سبيل الله", zetará Allar rastar maze cóhid ói giyé goi, ítarare amwat, murda buli no hoiyó. Allah formadde, Allar zator zubane formadde, "بل أحياء", ín zinda, ín ki? Zinda, zaga loijjé de, ki loijjé de? Zaga bodoille de. Allah formadde, tottú morat dóilla óibo, morat dóilla óibo, murdar dóilla óibo. "ولكن لا تشعرون." Te zinda asé de yián tui no zanos, tottú elóm nai, tui ót no fos de. Aró ayat formadde, "ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله." Zubane no hobi de no hobi. Héyalot de, gumanot de no hobi. Ducmon ólor mukabelar maze cóhid ói giyé goi de, ducmon ólor mukabelar maze Allar rastar maze jan di félaiye de, mal di félaiye de ibare. Ana, todde zubane murda hobi, Allah formadde, "ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا." Itarare guman buli héyalot de no goris. "بل أحياء", bolke itara zinda, itarare Allar hañse rizuk de. Óine? Rohingya musolmanor maiyafua de morotfuar bútore zetará baf boinne de, adde ma boinne de, Allah tara endilla hon ze añárar bura buri hoó de uwa, enken tualor maze gila ful fuitte de hodún ma baf asé, zetarár fuaindóre Arkanor maze cóhid goráiyore, cóhidor ma baf boniyore kiyamotor maçot uçíbo, sasa adde zeçá ma baf, bái beradar fura handanor bútottún 70 zon manúic jahannamot zagói de héndilla manúic ólore, te duniyar maze naformani gorí Allar kanun maze zodi jahannamot za foredde óile, ducmonor mukabelar maze cóhid óiye de, héndilla uggwá cóhide 70 zon manúic ólore cúfaric goríyore jonnot nosib goríbo, alhamdulillah. Eto boro bála koilla kúc nosib ma baf ól beci asé ki nai Arkanot? Arkanot nai re? Ere, te keén fua óiye sóo? Keén fua? Allah buzíbolla toufik dan gorouk. Allah thaim de, añí gorai no fari. Mara goille de, añí 30 sóo zaiyó na. Fariyum na? Naki fura diyo? No matiba? Ela uitará goille de laibo bái. Sáhabaye keram ólor sób báñgi giyói, zaga lor ói giyói, tará aró báñgi giyói, gottí gor báñgi giyói. Hotá buzá zar né? Ela sáhabaye keram ól tará asé de 10 zon hom 700, 10 zon hom 700, aró 10 zon cóhid ói giyói. Uitará 27 zon hom 3000. Dháke dháke maiyafuain 1500. Sáhabaye keram ól zámelat fori giyói, sáre dháke kuffar ólor mazé fori giyói. Atali batali maramari óiye. Hétunor mazé ó hoilam de uá, Rosule Sofa faáror damanor mazé fattoror uore boi, cílor uore boi, ore ummotolla báfa sinta goredde sulat Abu Jahilla mazzil de, Abu Jahillare Rosulor bodola loilde ziba sahabi accíl, ziba sasa accíl, ibar nam ki nam hoó sai? Hozorot Hamza, Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu, ó Uhudor moidanor mazé cóhid óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maijjé de hon no fare na? Wahashi bin Harb. Uggwá Wahashi uggwá manúic accíl, obas sala. Yar agor bosór Bodoror lorai Utba bin Robiyar bafore báiyore mazzil de yíanor bodola ítare enam de Sudi no hoi biral. Harata har, ore zehóno lainno fare, e lainibare bodola loi, fus loi ore uggwá cílot ar gollot tiyai, Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhure cóhid gorí loi. Hozorot Musab bin Umair sokol surote saile Rosulor sokol loi ekka ekka bone. Iba yó ki ói giyói? Óite óite hozon óiye? No fúno mone giyói to? 70 zon. Hozon? 70 zon sáhabaye keram ól Uhudor moidanot cóhid óiye. 70 zon sáhabaye keram ól Uhudor moidanot mazé cóhid óiye. Ela gurum san lorai óiye de thaimor mazé sáre dháke kafer mucrik zon mazé somot mazé ekkán ikká ikká sáhabaye keram ól lain hára félaiye, ikká tuikká duñredde thaimot. Añára hodún faárot uçér goi, Uhudor faárot uçér goi, hodúne Jabale Rumatot uçér goi, dendekka bendekka duñra duñri diye de somot mazé. Allar nobi cóhid ói giyé buli hoói, kafer ólor moidanor mazé mari háiye buli hoói, cóitane elan goijjé ba Abdullah bin Jahce kumaiya boyan goijjé, elan goredde, Muhammod mara háiye, Muhammod mara háiye. Ó, añárar dustó ókkol, añárar fati ókkol kúci ói zagói, añára ziti giyí goi, añára ziti giyí goi. En hoi elan goijjé. Sáhabaye keram ólor eéñte dase halotot fori giyói, muckilor halotot, aró Rosulor cahadotor hóbor golot mochúr gorí, aró robba félaiye. Hé tuñí tába siba dedde fúni, Allar poigambore formadde, Allar poigambore sáre dháke kafer de mucrik ókkole zor foroban tir maredde sulat, Allar nobi poigambor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dhákottu Abu Dujana rodiyallahu taala anhu tiyat accíl, Hozorot Talha rodiyallahu taala anhu tiyat accíl. Ze dhákottu tir aiyé, hé dhákottu tirore kaba de, nize guyat Hozorot Talha de, Hozorot Abu Dujana rodiyallahu taala anhu tir hái hái re, Allar poigamborore hefazot gorer, alhamdulillah. En keno? Rosule dák maredde, ó kafer ól, kafer ól, añí cóhid no ói, añí aijjó zinda así. En hoiyóre dák maredde, ana nabiyyu la kazib, ana nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib, añí así, Añí dái no zaigói, añí aijjó asé furai no zaigói. Tuáñrar mukabelar mazé Allar hókum fura goríbolla añí Muhammad así. En hoiyóre Hozorot Abbas rodiyallahu taala anhure dhak maredde, "Ó mor sasa Abbas, tuñí ekkena sahabaye keramor sador bodol óiyo de, inore dhak maro." Beggúnore zuk diyóre dase moidanor mazé Abbas lami tío ho. Rosulor abas fúni sahabaye keram ólor motto miçá dekíle zendilla fiyara zomi aiyé, héndilla sahabaye keram ól dase Abbas zomi aiyóre, ei hísabe maramari diyé, ei hísabe dase jihad goijjé. Kafer ólor 70 zon dase manúic moriyóre jahannamor tolat foóñiccé. Tóile 27 zon, hozon? Tóile musolmanottú hozon? Sahabaye keram olottú 70 zon, ítarattú 27 zon. Eddur bec kom óiye. Tóile etolla Uhudor loraile direct ítara zitte hoó no za, ítara zitte hoó no za. Foila foila sahabaye keram ol zitte, lastottu zaiyóre hontara zitte? Sahabaye keram. Etolla Buhári Córifor rewayetor mazé asé, ar huzur tara hoijjé, "Al-harbu sujal." Lorai hoóde íba, kene zita, kene hora, elaiyo. Ó, aró Abu Sufiyan, Abu Jahilla, ite order loiyóre ki goijjé, ó, orone, Uhudor maçor mazé zaga zaga gat kuri, zil zaga mur mur gori gat kuri eriyóre, ere ottún sáta suta zaga di, gat no fán gori ore dase gat kuri zil. Allar poyamborore sairó dhákttu giri duri tir maredde somot, Hozorote Abu Dujana de Hozorot Talha rodiyallahu taala anhur dal boniyóre dase tir sóolodde thaimor mazé atikka uggwá dase Ukba bin Abu Mu'ayt. Ki nam? Ki nam? Ukba bin Abu Mu'ayt. Allar poyamborore uggwá cíl loi. Hotá añí odore mozut aiyé de. Ore hone maijjil de? Abu Jahale maijjil de Uhudor maçot. Ukba bin Abu Mu'ayte uçe jihador maçot. Ó Uhudor maçor mazé uggwá fattór loiyóre Allar poyamboror dase matá zai maijje. Maijje de maçot hondi foijje? Matá zai maijje. Allar poyamborottún matár mazé mit foraccíl dase tufi accíl. Tufi be, tufi no, Allahr tufi. Zendilla mujahid ókkole dase uggwá hek matá de matá sóli bolla. Eibar bútore, tufir bútore dase guma ókkol accíl, siyal ókkol accíl. E cíl foriyóre, tufi báñgiyóre matár mazé luwar dase hola goille. Ki goille? Hola goille. Onora fúinno de hotá, hone maijjil de no zano, aziya fúno, Ukba bin Abu Mu'ayt maijjil de, Allar poyamboror dase matár mazé dase luwar tufi golaiye hoó de hotá yián. One, ami sodara buzí faijjó na? Luwar tufi golaiye de no, luwar tufir mazé dase luwar dilla dase siyal ókkol golaille, fattór foriyóre dase luwar tufi báñgil goi de, e luwa dase inti gollil goi de, Allar poyamboror matá zai foriyóre, hontú fori? Lou zar. Ar dhákttu uggwá maijje. Tir, dat sá foijje. Ki cóhid goijje hoó de ere? Dat cóhid goijje hoó niki? Añára de ere boyanot no fúni. Dat cóhid goijje no hoó to. Ki hoó de? Há? Dondan mane ki? Añára no zane ya. Yián to hoó de dondan mubarok cóhid goijje. Zano ya zano diri. Dondan ibá Farsi lofzo. Dondan mane dat. Rosulor dat mubarok cóhid goijje, honne goijje, hone maijje, hoi no faro. Dat howa, beggúnottú howa. Beggún ful uçíle howa? 32. Here, dator nam ól asé. Hete date daton ke kul tise aur du, sanaya hai shar, rubai hai du du, hai aniyab shar, aur baqi rahe 20, ke kehte ghurra az ras unhi ko. Rubaiya hoó de sairgúa dat asé. Gura boindóttu dat uçí faijjé, dagottú hom dunúa uçé. Uwá, noóile dunúa, noóile lamat dunúa. E dunúare rubaiya hoó. E sanaya de aniyabor mazor óuror dunúa no, lamat dunúar dendagor dat zibá asé, ibá asé hoijje. Yá ta gura. Iín beci kúzore asé re nalai, ere Musara faáror haindar mazé onoráre kuitta didde. Dat honnúa? Añáttu uggúa hoó ki ói, ibá honó añár laráit zai hoó goijjé de no. Hoçé? Súnga súnga hoó zabi de. Engori honó hái fari de no. Dat muúntu no, ore lamattú duwá uçé diya, gura bendúttu den unduror dat duwá uçé bon uçé. Ere lamat duwár dendá horgor, ek dhákor sil há uçí gil goijjé. Gura báñgi giyé de no, gura zori giyé de no. Yían ore hoó de, dendán mubarok cóhid goijjé. Hotá zor buzí faijjó na? Tóile ze zate matár mazé de asé luwar tufir hála goillé, zom hán háiye hún bairor, ze zate dat mubarakor, dat mubarak cóhid goijjé, fúañti fúañti lamar uçót mazé zom háiye, hoçé? Allar foigambor de asé fattór ibá foronor fúañti fúañti bihúñc ói fori giyói. Hotá buijjó de? Bihúñc ói foijjé, foijjé de óra gat kori dille, gatot foijjé, gatot foijjé, fúañti Hozorot Abu Dujana accíl, Hozorot Talha accíl, kafer ólor zafazot mazé taraiye foijjé. Hotá buijjó? Á Rosul, keéngori Rosulor sunnot no mani faros, no furi faros? Tor foigambore, tor Rosule jihador muúntu moidanor mazé dat cóhid goijjé de na, matár mazé zohóm háiye de na, Safa Marwa faáror damanor mazé fattór háiye de na, Taifor moidanor mazé 3.5 mail fattór háiye de na. Ana, Gozwaye Hóndokor mazé 3.5 mail fús kuijjé de, hóndok kuijjé de no na. Tor foigambore de asé duwá fattór baindé de no na. Tine tintan hái háiyore, héndilla uggwá adoijja tolla babu ya nobir, adoijja nobir sunnot, jumar de asé lamar ahéri sunnot fori aito mon no hoó. Kiyamotor din hoborot uçíyore, 40,000 bosór foijjonto hoborot táki de, fanir tiras beci no laibo na. Hoborot uçíyore Hóuze Kousoror farar mazé Allar foigambor tiyai táibo de, Hóuze Kousoror fani loi tiras maribolla. Tui zodi Rosulor sunnotor uore no solos, Allar foigambore tore de asé Hóuze Kousoror fani filaibo na. Fori giyó. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu dóri aiccé. Hon aiccé de? Hozorot Ali rodiyallahu dóri ai Rosulore hañsa mari dóijje, Rosul bihúñc bihúñc ói giyé goi. Etún mazé óite óite ítara fori giyé, kafer ól de asé maramari zafazafir mazé ekkena fissá fissá zai. Tará lasottún moidanor hañsá hañsá ói giyé goi. Allar foigambor gañtot fori giyé de uçá nai. Hétun mazé Hozorot Ali de asé aiyóre, toratori buhot uza loiyé, buhot uza loiyé. Ó Rosulor uggwá zerfua asé bana holizar tugra. Abu Haris Corifor rewaiyot, Hozorot Fatimar sombonde formadde, "Fatimatu bid'atun minni." Fatima añár holizar tugra. Hozorot Fatima Rosul fak baf fori giyé de dekíyore, zamai aiyóre dóri berai dóri buhot uza loiyé. Allar nobir holizar tugra Fatima sulore di de asé dóri aiyóre, nizor adoijja bafore sógor fani eri diyóre, de asé toratori tuli loiyóre, toratori, toratori tuli loiyóre, ó dul foijjé de, balu foijjé de, inore zare, Allar foigambor de asé lou bai bai zadde, inore fusito sar. Etún mazé lou bai zadde dekí, ar uggwá sahabi Hozorote Malik ibne Sinan. Ki nam? Malik ibne Sinan. Malik ibne Sinan de asé dóri aiyóre, no fuiccó, no fuiccó. En hoiyóre Malik ibne Sinane nizor zil loiyóre leki leki Allar nobir hún mubarok sui sui hái fele. Hádde dekí Rosulottú ekka húñc aiccé. Etún mazé Rosule formadde, "Ó mor sahabi Malik bin Sinan, tuáñlla jonnot wajib ói giyói, tuáñlla jahannam haram óiye. Zar jisimor mazé, zar jisimor mazé añí Muhammador rokto golibo, híbar jisim honottor mazé jahannamot zai faitto na." Hotá buzá giyé? Era Allar foigambore gañtottú tuli Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu buhot bazai loi, ana balu zarot de thaimor mazé sahabaye keram ól jomi aite aite 30 zon foijjonto óiye. Matattú lou aiyér, lou aiyér, Allar foigambore dase jubba loiyóre dase, bái zaito sadi inore zaito no de fusi fele, bái zaito sadi inore zaito no de fusi fele. Há? Fusi fele? Ubai leke, en thaimot Rosúlottú ekzone fusár lodde, "Ya Rosúlullah, one dase zomin kiyá foitto gela no de, hottún fore de, onor lou zominot kiyá foitto no de, añár lou zominot kiyá foitto no de, de hoi fare né? Azi añí loi de sahabaye keramor loi eto boro mukabela óiye de thaimot, añí Muhammador zodi hún Uhudor maçot zodi zominot fore de óito gile, asmanor forista, zominor forista Allar bordac no goribo. Etún añáre asmani azab siri siri Uhudor maçot felaibo." Añí Muhammode acá gorí de, ítara añár loi mukabela goille, añár dat mubarok cóhid goille, añár matá façi dile, ítarar nosol ba nosolottún uggwá no uggwá kalima fori aibo, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Allar foigambore etún foijjonto ki no gore, boddua no gore. Etolla Allah formadde, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allar foigambor dua no gore. Ahér ere zohóm háiye de dat mubarok cóhid goijje de ayat de, one Islam onor golla ne. Aijja tekka matát diyóre, cúndor gorí mosjid bañdiyóre, mehrabot aiyóre, cúr goríyóre, dase tiyaiyóre, musolmanor dhek mari fella no na. Edún dase sahabaye keram ókkole Rosul óite, héndilla sahabaye keram ókkol óite, janat de mal diyóre, Allar rastar maze Islamor baganore dase faní diyóre, Islamore taza gorí, yahá tok ke lazottún 8 hijrir maze Arfator maçot loi zai, Islamore dase kuañta cúrut tulí diyóre kamel mukammal gorí, duniyattún dase iyóre Kuranor ayat nazil gorédde, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Islam din kamel gorí niye de. Ana Mokkar manúic ókkole de, héndilla Modinar Ansar de Muhajir ókkolor bútore de hono morot fua de hono maiyafua, ore fottek zon moijje de Uhudor maçor maze. E hotagán hone giyé no hoó de ya, yián hoi añí bugura de ya. Muhammode ki hom zittailo, Mokkattú dugura diye, itara Mokkattú mane Modina giyé de. Añí Mokkattú Modina giyé, ki jihad goittó zadde bóle, lorai goittó zadde bóle. En hoiyóre añárar fottek zon manúic ken hodunor zamai moillo, hodunor baf moillo, hodunor fuain moillo, Muhammador lidar de komandar boni, sepa salar boni, Uhudor maçot loi zaiyóre añárar manúic ken fottek zon marilo, en hoiyóre hono Ansar de Muhajir ókkole boyan no de. Hotá no buzó? E Muhammode ham yián gorónor zoriya añárattú def sára foijje, hotá yián no hoó, sahabaye keram ókkole jihad gorónor zoriya, ducmon loi mukabela gorónor zoriya añárattú def sára foijje, añárattú woton cúra foijje, só sombot mal doulot félaiya foijje, hotá yián no hoó. Ar beçiyan zeno hoó de ar beça mori giyé goi, endilla fuain ze hoiyé de, fuain ze no hoó de ar baf mari félaiye, endilla bái ar de boin ze no hoó de ar bái mari félaiye, en no hoó, kiyólla tarattún Allah saf akol ar de saf kimoti akol dille, iman accíl de tolla, añár baf ar de añár beça zodi, añár bái zodi ore añí Islamor moidanot maze lamaiyóre zodi ore rokto loi ar de jan ar de mal loi ore Islamor baganor gasore zodi ore faní no didde óile ar hone dibo en hoiyóre hotá yián hone giyé no hoó. Hotá buzí faijjó? Tóile Rosule ei Mokka hijrot gorí Mokka zai, foila bosóror maze sóriya goijjé, ek nombor, ek bosór, dui bosór zaiyóre birat uggwá jihad goijjé, zibar nam Bodor lorai. Dui, tesara bosór zai birat uggwá dase lorai goijjé, zibar nam óilde dase Uhud, zibar nam Uhud. Endilla howa goijjé, howa, 27 howa, sóra sóra lorai howa, Rosul nize no zai, amir banai, komandar banai, 10 zon, 20 zon, 80 zon, 100 zon sahabaye keram ókkolore loi ducmonor mukabelat fathai de endilla howa. Sirate Mukul Tair forman mutabek, ek rewayat mutabek, 4300. Howa? Tóile 9 hijrit Gozwaye Tabuk, last lorai. 8 hijrit Mokka fotá. Astal akérat ki? Mokka fotá. Tóile Rosul sáhabaye keram ólor loi Mokkattún Islamor bouta loi Modina zai boi táikke de na? Boi táikke de na? Hijrot goron mane hijrotor fore ziyanottú doura diye, zetara doura diye, hítarar loi jihad gorí, mukabela gorí, zar dec thelon. Hotá buzá giyé na? Rosul Modina boi no táto, lara boi de. Dor lage, suwab óibo de, howa? 2700. Gozwaye Bodor, Gozwaye Tobuk, Gozwaye Uhud, Gozwaye Hunain, Gozwaye Banu Mustalak, héndilla asé Hunain, ene ene 2700. 7 bosór. Hó bosór? Añára dóilla zut gorí bol kélaiye de. Zut gorí natte sul haçi haçi ore de, istiri mari mari gat di di háiye de na. Hoilam de, ó, uggwá faigottu zodi ora baganor monot uçé, e Rohingya musolmanottu Arkanor monot uça foribo. Allah beggúnore buzíbolla de, toiyari óibolla, zetara Arkanor musolmanor fuainor jihad gore, ítaralla fañs wokto nomazor dua goríbolla, tarare jane male kodor dam dibolla, jane male modot goríbolla Allah beggúnore toufik ata formaok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.